Saludi, beni benius a Noas in Curtzu, oi noi de Mese Iras duamilla e dexesseti. Allodi novas de oi, inghitzaus cun s'economia, ant a inghitzai a crutzu is traballus po sa metanizatzioni de sa Sardigna. S'uficialidadi ndi lòmpiri de sa sociedadi Gasdotus Italia, chi impai a is atzionistas at agatau unu progetu comunu po fraigai s'infrastrutura de is traballus de su gas naturali in Sardigna, alimentada de medas puntus de intrada prus che totu agataus in Casteddu, Aristanis e Porto Torres. Su progetu at essi in gradu de donai pretzus prus bàscius in sa buleta po is famìllias e po is impresas, ma fintzas atras oportunidadis de traballu e competitividadi po s'economia locali e duncas po s'ocupatzioni. Su fràigu e sa gestioni de su progetu at a podi essi donada a una sociedadi controllada de sa Snam e su fràigu e s'esercìtziu de su primu tretu de sa retza parit chi potzat acontessi giai in is primus ses mesis de su duamilla e binti. Sant'Uanni Suergiu custu merì a is cuatru in s'àula consillari s'assòtziu Acli, cun s'agiudu de su Comunu, aparixat un'atòbiu de informatzioni e sensibilizatzioni a pitzus de una temàtica de importu, s'autismu, po fraigai retzas chi donint agiudu prus che totu a is pipius, ma fintzas po fai manera de ndi troci cussu isolamentu e po fai un'acatu veru, dedicau duncas a totu cussus chi tenint su disìgiu de traballai impai a is atrus. Ant essi presentis craramenti espertus de su cumportamentu, psicoterapeutas, ma fintzas rapresentantis de sa scola e de su comunu, testimoniantzas de esperientzas e atras ancora. A s'atòbiu nc'ant essi Alessandra Orrù, chi est una analista comportamentali, Ilenia Trullu, psicòloga e psicoterapeuta, Dottor Granata, presidenti de s'assòtziu Peter Pan, rapresentantis, comenti eus nau, de s'amministratzioni comunali de Sant'Uanni Suergiu e de s'Istitutu Comprensivu Guglielmo Marconi. Santadi, su bintunu de mese Iras a is cincu de merì, Con te, mai più sola s'atòbiu est apertu a totus, a pustis de is saludus de su sìndigu de Santadi Elio Sundas, Ant a fueddai Gianfrancesco Piscitelli, abogau, Emanuela Piredda, psicòloga e segretària de Penelope Sardegna Onlus e Ester Deplano, abogau e criminòloga. At a aparixai is traballus Simona Garau, assessora a is polìticas socialis de su Comunu de Santadi. Perdaxus, su Comunu fait scì ca lunis undixi e martis doxi de mese Iras duamilla e dexesseti su servìtziu de trasportu scolàsticu andara e torrara at essi garantiu sceti de unu pulminu, duncas si cumbidant is babbus e is mamas a acumpangiai is piciocheddus cun antìcipu a is frimaras. Sant'Uanni Suergiu, inauguraus a is dus campus e is spogliatoius, presentis is autoridadis municipalis e is sotzius de su Circulu de su Tennis chi a pustis de parici annus tenint una strutura a comenti si spetat. Sa punna de s'amministratzioni comunali ghidada de Elvira Usai est, a pustis de su campu de tennis, torrai a aparixai su palazzetu de su sport, un'impiantu in abbandonu giai di annus. Domunoas, s'amministratzioni comunali nci torrat a provai a pustis de tres tentativus fatus de badas. Su primu fut cussu de su duamilla e seti. Imoi su Consillu Comunali at aprovau sa bendida de is domus de edilìtzia residentziali pùblica de via Dante. Funt ses domus, totus abisongiosas de restaurus, cun su cànone de locatzioni frimu a dex'annus fait. Sa punna de s'amministratzioni est cussa de bendi is domus po portai dinai in is càscias comunalis. E custa fiat s'ùrtima noa po oi noi de mese Iras duamilla e dexesseti. Gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale 40. Bonu domingu e chi si fait prexei si torraus a atobiai lunis.